ia lau fionga le minsta ia o le kafukafufunga se o kumalo na la ngafa malalo ngofo ka wanga se mamalu ia ke o e lufi po falali ia e lofangia ia ngata i fale se o mato i tumalo ia e pe ona talo foi stemi o mua fia maua ngai mori e faku nga kai o le ava i fia fasau mai e vai kongu matulanga pe o mo fa loko ma iso vaenga wala va e ngai mai vai uta pe a petai lau fionga le Minsta, ia kuak lava yo kafa o ke ngonga ke alofa ia ke auranga leka ke kua oi ke lo kaimi ke mo mai luma muri mai kuai pe aka mai ke avi ia ona o tule se fam talanga ile faf kai lava i nisio sui ngala ngai ile awala le chavi miska ngaluenga te le tato malo faf tai lo to lang mai kaula awala le fais ke le kuper ka ku malo sa ngai ai peta yani e leo nga fa kingo yale le wala lea e mai si umu i se si vaenga o si umu i chavi o le nga kaile vaenga mua por face one o le wala e mai tau lava i keimi o le mungala ia kulo wale maukangi ia e usi le kanga aku leo kon kalake le ia sainga hasua i lunga yale le pefu le usi o ka lea makulanga pe o ngai ia le fa fonga mai ka ko LTA po kala feunga ia tu maanga le koe whainga ka ko wala mangau mia langa wala lea o lo uia koe foi ka ko malo ingisi o fufuanga ngai sae masifo i le kolosiaku le o ngatonu ia o leo mai ka foi o lela o foi le vanga longa lua le wala ai le ama maukuru vanga lea ila wala lea o lo alwaku le vai kai o ma ngai lumole fale a onga sila foi ia le lo fionga le ministalo ngafa ma vanga ia wa eli lala au onga ele o ese saunga le mue e kelo ka mai ki pa lasi lalo a fa pe ki munga masua ke wa fa inga ese so fu ma se olo o alo fa na se mato tu malo bo vai a fa pe sa fa mi ka pe ongo mi ka la wala ya lawa ki kiroi wo ko ma le a fa lawa ele le wala wole mo le fe pase inga ma la ke le wala ka wa ia a se ko si sirangi ma fu fa fika uri ia o le vai lo kala ko le fale a onga a pa vai le wale anga ko ia la wala a kongo fo e ui kwele pa i or ka ko malo ngiso kai o lo ku i fa fika uli le a kalo aku le ila o fiong le minsta nga luenga po lava nga fa maleva nga e hape a se ko fo se isi a wala papa mo sa ngale mula o kele e renga si la nga ui e foi fa le ali mali paka ia mal malu o tato watnu ia ela sia ia va nga pe on ia kalo aku male a wala le kafkafo le fale a onga le ngai kai le kalesia au pai o aso ngatai ola wala nga sa fau le malo e su fa i en mako ngu pe a fa pe ke wa fi el tsunami la wala le sa fa kale le ma matulanga pe e suru mai mako ngu yuka pe a fa inga tsunami kalo aku fionga le minista nga fa ma va nga ia e ko fi fa le so mako wala nga makulanga pe onga yai le si vaenga lava lea i saunga le mua se o matua fio anga o sa anga. O lo i ele vai kafe e le sao inga. O le vaso langa le anga le kau e mai kau anga le a onga i a koukele o le whanau. Mafua mai onga ua sua le vai le mwhainga feoa i o ta vale mtangata o le mwhai. A kakalo aku i se vaenga le saunga le mu o le mamalu o sia vaenga se o matunu. Ia pe mwhaionga whakingo se awala o le alava se whakingongo se awala. Le si vaenga, langa ele vai kuma oki iuka isa anga. O lo wha ngale awala a sa anga lava ia mo le kamu whainga mai o sua vai. Ia, mo se avangoe wha lea ia awala ma tulanga peona iai. Ia, whafkai di kako whainga malo. Ia, whapenga fo isi o mako pikongu isi umu sifo. Ia, masi umu sae. O lo koe fia whale leia. Ia, awala e o iuka i whakoanga. Wa koe fia kokoring iu marikoko, ai peka iang. Ia leo koe saung ka vale ia wala ia e ka kalo aku. Fia whale le ia wala ia mo le aki ngai le ngaka i lafu mangu. Koe koongoring iu marikoko. Ia awasi aki ngai mo seo kako ngu pe onga kau kua kuai. Ia whapenga foi seo mako ngu mai ngoa koe fi whale le ia longa awala. Ia ngai iu ka whale le ia whatoanga. Ia awala lava le kausinga o soi fua maleola o ilato uma. Ia onga o mai le sa mato fam talanga i la o fionga le minska kupe ia e kakalo aku ko kiki a ongo aso vai aso ia ngai ko ele kumalo se fam mo le ala usunga kofi
La se kala mai ka ko family onga lua se la wa whakwhaalongolongo le malikio, le lau la aunga kungi iai. La me pipori ai. Wa umanga sa ngoa le Palemene. Si umu wa iai ko kupe o le waa, family onga lua se la wafi. Ia ko a peka kou. La e wha soa mai lava le maa loia. Se kaimi le lei mo ka kou. Ia a wha mai si o nguma. Makulanga peonga. Le lava o wha o le mea sa o kofi ngalu iai. Makulanga peonga iai. Ia a wa fo ia skako kupe mai va ala nganga mongi lava ia i tulanga e peonga ia la fatu lava le fainga malo ia po fe lava o ka oko ia o fa o aku se finga ngalo se o mako i kumalo ia nga fa pele se o matu tala ia malia fenol siu mo lo sa ngolo e fa lava me te malo sa ngolo fianga deri panmi o le tupe o le tawi mo si umu e taun wha mamala matu. Nga o lewa salalau de lalolangi ato le mautala se. O le maua, wha ngai le malo, le lopo lal me le tua iai. O lewa umana talimanino wha urulunga o mtanga alwenga le malo, e wha pula turitulanga o le vai ina o le tatou tupelea. O lau tala noanga muri na vatu i lunga wale si wha salalau. Sa fata si umu lava le on sa. O le tupe lea, e leo se tupe taun tātou whatamala e o tupe mai New Zealand. E tātou na sa o le lei le vaenga. Ona ea, o le whatoa a matal tātou tala noanga i le tau i o le vaa lea. No le sfuru miliona lewa mai. O le amatanga lea, o le tau i New Zealand, mo tātou. No mai tonu whainga malo. Na le 2 miliona na tu e vatu ia au tau whalongo. Ma sa whata. Na le 2 miliona. O mai lor whainga malo, li liu martonu, a watu le 10 miliona mo i tu malo i e lua. Lela ia i nei ngā luenga le whenga i maltei whonor komiti. O le whaavasenga tu si tupe tangata, ia sao i la tau e alu i elfa manianga. Lela wha solo te mini nei. O ma foina ave ele tu alalo, alo lofa turi a pūr mta upu, ua whai tio tangata, ile na tātou whatari. A pe ono foi atu. A se serva va ngol tupele a le lei. E le te fia mai New Zealand se si tali mo tato. La le foi atu fa pe lo na lua. Wa mai le fau tuanga i la tau o lo ngafa i fa ulungo mtanga luenga le malo. O lo ngafa ma le va ngol tupele. Fa mo mua sa fata mo se 4 miliona. Ona apalai fa pitoa la i o le tupe foi e tau ia masium. Ia awal fa polela o fionga le rifai puli. O lo iai lava fetara no aingo lo alu te mire nei, mai la tau o lo ngafa, ma le vāle malo New Zealand o wharu lungo le tanga luenga. O lo wha solo ai claim te tasi, e le tasi se claim. O la alme whaile vāla, e tu ai ope a vese. La e wha solo tala noanga i le me tala whengai mo ai, tala whengai mo tātou, tala whengai mo New Zealand. Le lava la e wha solo tala noanga wha vāo malo, i le temile nei. Hai tatou ai le manuolu. Se 4 miliona le la avatu. Io e lava pele on sai leva fonga mai fa urunga o la tau o lo e o lo ngafa mane lufi ino le tatou tu pele msalo po tonu lesi lua pe toru vai aso. E wa tauna ma wo tu pe la tau. Le wala le te sa no mai ai i tiavi sao. Se fai unga na fai mua le tupu e nefa fita uri le fa kilomita su 5 miliona. Ai sea, mo le pa leni tonu na fai, la fai yesu su engal malo. Pe fa fe fea o na te lele nei tupe. Ai umane lele leila wala. O le to e fetu una i nei fai nga fa vai. Ia fai e so tanga mai si umu i tanga manono. Le fa solo i nei le wala le fa tu langa le temiri nei. Ai la fo mai lang o fenga fa vai la tolo mai tupe mai fa. E mai mala la to teritonunga ele se capacity o tatu tangata. Ele lava ia mafa fonga mal poto mal to mai tatu kon kalati. Ele lava fena le lava. Ele fe tu una i temini nei fenga fa vai ia afia tatu kon kalati. Ile me muri le alu a mata tu si umo tau mai lalo i tau manono. Ai fa mawina lo fina ngalo me ia te atu ngalo ai ia la lau papa me o ma le fono. E nei saule tatu tere no le puro le LTA fix tatu mena. Ia al soso ni atu rama le ngangfa lalo.
Malo whaftai lau whionga le teitai malo, ia, salo leo manino le vaenga, sa no ele sui siumu. Ia manisi fo i o tau mate va i unga ma, ia lewa whamamlama le teitai malo, vaenga se leni fo i e, la le taimi mawai, e fia le au whai. Ia ono le tau lufi atu le malo, ia e whamalo whaftai, ia, sa no maia, e leo toi mawho i lo taimi siumu. Ia, lau whionga le fonga whtalai more kwal whaftai fo i le whionga le palmia, ta mao le atunu ma tūlanga e peo ne iai, ia so mātou waivainga so mātou tu malo, leo whafonga le mako i ku malo, e leo tu au noa le malo ia, le mātou i tu malo, ia tu sai fo i ma mātou tarsanga, whaftai tele lava i lau whionga le palmia, ia o lewa, o ke skai lava le pula, lava skai mika wheloa e male pule lati e ia e whafkunga e vaenga o le nganganga e whao tu pēr te whinga ngalo se o tu malo e tu sai fo i male wha moe ia ona wha pele so mātou tala lau whionga le whongwhitalai sia o ke skai lava i lau whionga wha o maku lau sa o kaukalanga a tonu fo i wa uma fo i se mangaku le ngei ku malo pau al kala le ku malo ngei ia lo whangia le akua lau whionga le whongwhitalai maua so whingalo mo so malo se wha foi ai maoka le ngei whalongolongo fo i upo le maoka ngi, ese ma li e ma makango fie fo i e fitunga inga i le ava fata ma tūlanga e pe o nei ai. Manguia fo i lau whionga le pale mia malau kapineta, whapea fo i ming skalango lango, ia whapea fo i la whionga le taitai o le tuangai ma sura e kai ia ma le ngei fo i kū, ia whapea fo i mākaua kuku ko kasi ia ua fo i le atinga enga. Manguia fo i whaurunga mtanga luenga, ma lo whaftai lo tunga luenga, fita ia moso ko malosi ia e pe o ngā ko fie o ko awale manuia o Samoa manguia foi a capoinga Samoa ia e fonosole al tato watunu ia o se kala le manguia kele a ko enga ngia so faftai famalo faftai sa noa sus fono mai le tu malo si obu ia o lo wa fafonga mar to alo tu malo lo tap ai mai tu se foi o lato finalo e fa ui mai a te oele te mali tu malo tu lo fionga sus fono ia leo fonga maua maota e maisel tapo inga lo tu malo fa ta pena ia o lo maua pele avano al tatu maota sisi su e fia sa no tu sal tatu tala fa tawur tupi leo le lei ator tatu system por tatu power te o to e atu matangi se si fa pe motu le la unga mal forsanga le wole le ato to la foto le tour mota pe isi sioli le tour mota fi sa no mama no mo time e aru time a ele to mo se avano to ainga avano le fa pe nei Fela fo ia fela fo ingal tatu Palemene. O se tala le tupe e se la nei. Fa mau ngal Palemene o le tau fa sufi o sui e sao no. Ia i pono le aso mua. Ia pua whongwhitlai. Ia, o leo mata watu o tūlai mai le whionga i le. Minsta lango, ia o whateko ngolosi, ia ma sota inga le nei vai tau ia le fionga sui malu mai salenga sau no ia wa no le mota mo lo fina ngalo fa ia tu sol tal fa tau tu aftai lo fionga le fongtlai se ava no fa auro tu ina mai fai se sao sa lenga lua wa le tala fa tau tu pe o to nei e le lau a fono. A lau a whionga le whongwhitalai. Lau ni nai minute a se o tā pātu ria i tā pua inga si o tū malo.
Si au tu malo, sa lenga lua, so ngai whawhengai ngā tau le langi, whatawhai tau langa e whia. A whia ai tupu tabali. Le a whia anga i vai puanga, tūmale e whia ai Samoa le oi. Whia ai la maota e pola pui pui sa au tu vai ma le mamalu le ala taua. Pa iau balai tu mua i whawhonga e o savai. Whia ai ma tau tia. A whia o le tau whaasa sulu bitua a whia mau pou. Pui pui e olo masela. Ai mai se le tau polo ali. Le malai te tolo ai ma vai moliai. Whia ai la inga sa moe le oi. A inga sa lilo mai awa. Whia ai olo mau pou. Pui pui whare se folu. Male pa malu le ala taua. E whapea fwoi nau tā pā tu lia i tai tā puainga o seo e kalesia me tisi. Samoa male rarolangi. Tā puainga i laua fionga il presidente e whaularoleti. Lau sunga i le whai lau tusi e te wati sidili le i lua tu ioti le uo. Le no fua sea i sinoti taitas. Le tapua inga ma le tau whare mau ta māma lo manu malo. Pa ia o komiti tu mau tupu mai. Male ma malu o le loa le kalesia. Tapua mai a mare manuia. Se fai se ngā ruenga le asi maro sanga. Se valu se uli. Awa se tau tenga le mauta Samoa o lo tapu e mai. Ia mali e lau whaafonga upu o lo ngutu mama whauwhaunga o lo loto. Ia wai o e lava le papa malena te tongi o la ina i mātou. O ia mātou o iai. O ia te oe upu o le ola. Awalawa ne ia te mātou ia wai. A ia tui nātu li vi inga i laua fionga. Awa ne ia te mātou. Awalawa ne ia te mātou. Awa ne i tau le ngutu ma le upu. A ole a mio ma le wha maoni. Laua fionga de whangaftanai. O le tele o lau wha mauanga. Wana o mo moonga msafi finga. E wha o ngā ai o minute. Ai o te wha noa e wha sila atu. Lumau laua fionga de whangaftanai. Ai meise o mauta whono. O te wha ilo atu ai lumau le nei. Mauta. Na paula valea o se fai pule wa ofi mai tu tonu o le Palemene. E le ai se fai. Wa so o Samoa il tatu whaalau i loa. O lo anyangi ai lo te fai. A o lea wa o lu fale il mauta. Ua le ai se fai. O lo ingoa matai o le irua. O lo ingoa atai atoa o sangato ka rene. O so sene o lo fai. Na o fionga de whangaftalai. O le nā o fai lo atu. A o lo ino fusu wai lo ai le lalolangi. O tā lengi. E se fulo fusuanga. O le awha inga foi ngau tu yoti. O laua fionga. Tu atu ia au tawha. O le a se teimi tate fusi ai lo fai. O sila mai. Ile. A fionga le lua sangato ka rene.
a e le se fai. A e fina ngalo e to e fai sau tautonga i lomba mota. E tu i ai lo fai. O te mani e ato toa. A le tautonga o a wan sa pita siri na leo tele de taunga o lo ingoa. O matau malanga malo minsta i Hong Kong. Malia whenua le sui o lo saunoa. Ia se taimi o atu le... Ia, malia whenua le sui o lo saunoa. O lo ia il whau i la vea. Malia whenua le sui o sa lenga lo whionga ni mista langolango. O lo e il sui o lo whau i la vea. Se i saunoa atu le sui o lo whau i la vea. Tula mai lo whionga i whale ata. O whionga i whokstalai. Ia mare malo Palemene. O tula i atu ona le au ngani me sia wo le lu. O leo te talo to i la o whionga i whokstalai. Malo Palemene. E ma whai ana wha ato whai ua. O sia ua le whionga le minstala o lang. Ia, pauna me o tula i ato i alai matanga o whia sao nanga le minstala o lang. Tula i ato i wha ato ade le whai ua sia ua. Ia, mahalo whaftai. Na whionga tupwhia ia le. Sui fua whale atatasi. Ia, whautu atu fo i la o whionga le minstala. Ia langa ai lo whau i la vea longa winga o whaulo taimi. Ai awa te whina ngalo. Wakua ke le lo whakamala i lo whai. Ai o te whainga la tāpena i lo official fono e whamai atulanga ia ane i whaulo taimi. Lo tula i atula whionga le teitai malo. Ia, ina nei ma mawha tere le sui ma malule le tā ua o siona whaiu. Au le lava sa tātou fono mai isi whale uma i sa le lei lava me le tupu se whale tonu. Ia, lava le ono sa i o lau whionga. Te lo leu whaafonga atu le whionga le wheleu tusi le fono. Ia o sa langa le whatoa e o mai tonu le mota. Au te lo le la fa popolo fai u pe uma le fono i le so. Le nganga le mal fa lalo. Ia tu lai mai le sui e lau whionga ni mista lango e wha awaru sa unuanga. Nei whao e sesi lo taimi tu so whau la vea. Wa toa le fia ma le manosi o le sui mamata. Ona tasi nea manosi anga le tangata soifua. E le ai se tangata te ia ua ola le lau e le ai se pohai. Lau a whionga le whangwhitalai. Langona le whanga i tia ma le oli le loto. E whasanga e o matai maunga e o mai ai lo fisosoani. O lo fisosoani mai ai ova. Da ia tuina mai yoa. Ina ea le ma pewa lo mai. Tari sua i Yesu ma on so e ma moe atu te mai tai me whai loa i a Yesu. Yesu, whaauta o lautina. Te talai Yesu. E le ai so tina. E le ai so uso. E le ai so tua fufine. Na o le na te whaia le fina ngalo o lautama. O lautina le na. O lo uso le na. O lo tua fafine foi le na. Ai mani wane Yesu ai fai mai o ane. Fauta i li tamai mamoe le tua. Na te ambi ese ang sala o le lalo langi. Ao le vare lenga mai le langi ua whapea mai. O lo watali pele le na. Ia o tau whaalongo i ai. Laua whionga le taitai komiti, ma le sui taitai komiti. Male ma malu o le komiti o le tāpenanga o le tuto tasi o le atunu. Malo tāpena. Malo moe mana tunatu. Malo le finau manuia. Wai u manuia vea uma i tapua au ina e le tua. E le ai mase ngase. E afua mai le aso ta lolo siva ma pese. Fai di po so vali o a onga. Ma tunga waa e maise ai. O le tau pati mai o le atu nu i Samoanei. Ai maise Samoa i atu nu i fafo. Ua tape ma le anganga o le tua wai i manuia. Tele ta ua o le whanati nati. Lea ua whaunga ai le maota fono. A wai taritonu tau. E uma lava le netau sanga u whatasi. Ai ta ua wa ta pena ai.
lea o tato iai le so. A umana tato whaia sa mea wale lei, o na tato whapeane lea, a walawa ane ia te matou. Tuina atu le viinga ia te oe le tua saifua. A umawhai o na tato whaia sa mea wale lei, ia o tato whapeane, o tātou lava au nā lea ngā. E fia o se tala ia e nā tō na tō fia komiti. Laua fionga le loi e siri. Laua fionga papari tere. Tamale langi male ofisa o whamasinonga. Le resi tala o whamasinonga. La fionga lo au whātanu sili le ofisa sili. O le bitanga luenga o tina mta baitai. Polo tai vau malawa fionga o nasa. Lawa fionga le whailau tuso le fono. Lawa fionga sa tama male official fono. Lau tō whaanga whili. Whailau tusi o le kapineta. Tanga luenga o tupe le malo. O tō wa fionga o komiti tō fia. Mare kapina ino o tato tuto tasi. Sao mata manofo mamai tau. Sao tilo mawai. Oka e mulinga ni au, ni oli au ni fori. O tupu anu mainga. Awa tu te isi lalo o tau mamalu. Mo o tau paia. Ai o tau whaia le whaiva o le au na matau tua. Ono lo tau wano lo famoni a Samoa ma le malo. Malo tau tutoto. Malo tau tua matavela. Malo ngā lulue. Malo le pale. Ia o tau wao whamanianga mai le tua. Laua fionga di whangafitalai. Ina nei whaapito se langona. E le mawhai ono whatau vale. Tawanga vale. I matanga luenga le malo. Matanga luenga le soifua malo loina. Na matanga luenga o leo matinei mu. Matanga luenga o aonga. O fisa le tiute pulenga le suavai. Pulenga le tise. O fisa o waa mamulaiwa lele mawafu. Malo. Leo to vala awina. E tele fafita uli malutau faososo. A o le mafuta matao i le tua. O ia itali o tatou maftianga. Ma tatou to atinga. Ia o tau loto te tele. O lo i le tua loto taui. Ngā lulue marpuna wai. Tuli iluma lo tatou ai. Ma ia lau fofonga fia ma ata. Ai so ia li faa uu tangata. Ia faa manuia le atua i lo o tau vau la wina. Le au na lele ia ma le faa maoni. Uru fale mai ai le fia o lo wali. Afe mai sautala i lau a fionga le fai lau tusi le fono. Lau a fionga satamba male mamalu o le ofisa le fono. I le wai fono a mata le paia inga. Se ia o lava ina whawau Fonotaga le mota. Eo mai ni tai au. Tai mea malo longa le fono. I lo tau tuam. Lo tau tuam matavela. I tai o Samoa e alai i le mota fono. E whapena foi. Ona o mai tau taimi o Fonotaga whātomiti. O le tai ao, o le au auri. Ina ia maua pele malosi. E uia ina le maua ni alongi o le tomiti. Ia e le a whaina lea. Ai whai mai le tala le matou. Ave pasi. Ina ua pare pau. Ai whi pasi se u pare pau. Ia salat ala langa ai. Whapeatu tato wo pā i pia whapena. O le vi inga. A o le nganga o le whaftai.
e lawa fionga i taitai i le malo. O ta penanga mai e a sahalo atu iai, se o tātou atu nuku e ala i le tuto tasi. Wa o mautau wina, wa o manatua lau saunoanga, a o ta pena le whama e aina o le malai. Na e saunoa mai iai a tiao. Le lua, wa o le to e tari atu i ni ngasu, mane whai mai. E mai maua i fua le taimi. Tātou tuli i luma lo tātou ai. A wāse manuia o Samoa o lo tapu ai mai. Ia tātou tali ma le loto file lu. Lawa fionga le tamā Palemene. Whawhetai le tō wha le tua. O moonga nā o mātou loto. O langona foi nā o Samoa. Tō pēre sa vili tori lau mea pula. Ma whau i le ota i le ele. E ma whai uni to e salu malafo i le afi. Ai to e fo i lava i le mama. E tā ua le whai tio. Mari tau whaleanga ma le whai. Toi 5 minutos sui. E tupu ai o nisi mea fau. Mole aki na ina o Samoa mo sone lei. Ma ia aua nei to alia fuafuanga alo alo mabau. O le whainga manu. Whawhitai. Whawhua. Ua toi whawhoi tupulanga lalo waoa. O le atu nu se toi whatepa. La toi wa ai ia ano mare lo loto. I winga o nā maa. I lona a ano ma lona tā ua. Ua whai ma whamanatu pēa. I tausanga umma e ala i sisi nā e tanga vai. O le saolo tonga. Ua tatala noa tanga ona le nofu polonga i tūlenga sa wā. I isi atu nuku o le lalolangi. Toi 2 minutos sui lo saunoa. Ia. Salo le afa i weu la uolo le tara i tupe ui ana nau le loto. Fia sa afi mo le whamoi voi. Ia a la tau ma whai loa. E whai se tala. Tau whianga le whangwhitalai. Ta le tolu a mana onga o le tūmalo. O se whale fui mū mo lo tūmalo. Ma se pou o leo. E lua mū te tele lava sawhi ngai ma lo nu i sangoni. I le amatanga o le tausanga. E taunu atu fui mū. Wa lefu le whare tulo watu le mauta. Toi o si maa. Longa wina. E le whaisi mamao o asau. Whaisi mamao o mauta o lo iai nei. Lala le nao ta sanga. Pe a tusa ai. Mari tu wha. Se povo leo. Ea ma se whale fui mu. Lua. Ia lau whionga ni star so i fua malo roi. Te lei al whale tonu o tō tonga al whale mai. Si o tu malo. Whale tonu ea malulu. Le ola ili. Ia whale tonu muenga. Mana o mia foi se vai vela. Se masini. Ia e soka ai. Ia muenga. Ia muenga ma ia tanga alunga. Whao ngā mo ma lua. I te tau na i eisen. Fo mai tausi mai. Fo mai pasi. Ia molo matu whare mai. Ao le tala le tupe. Ia. Ua lango ina. Wa ua wha mawina. E loo le nei sui. Ma le whano alo. Ia manuia tele le fono uso Samoa. Malo whaftai lau whionga le mistalong lango sota inga.
sui o salenga ia whamalo whaftai fu ti mai ia ai ono le manatu atu ia o lau fionga ili le di whaipule ia o lau sunga fo ile o lau fionga fo minsta lango ia iau tofi wha komiti tu mauri e kalesia ia whamalo la unga whamtau sisili ne yasu ia fo ile tuar malo si lau fionga tu sai fo ile vala awina manatu le no foa o lea wa tatu tu la lata le tatu taimi manava o le so winga ese fo ne yaso fa tu ngata pa i ol Palemene inisi sau noa awar tatu tala fa tau le tupe no manatu le no foa ia ai ono le lo war tau ia po le udwa yaso fo le tatu Fonotaga ai bo moliatu fa malo ia to fionga sus fono uma mo le ne yaso talwai o leo tatu tau no mai tatu taimi manava ia e manatu ia ole a maua vano le asofono ataiau fa malo le usfono le pai o le Palemene fa aftai mo finangalo fa alia matau atu e pei wa fatutu ngata usufono ia masalo ono ole aso mua tatu sa ili malosi mo le aso ataiau fa aftai Samoa i lau tapuainga ua manuia le alo seu o le Palemene le nei aso ono lau talo malo fa aftai e whamanuia le atua si o tātou watunu le nei aso e uina lo wāri tau. Tapua inga sui o mtanga ruenga whakalapo tonga tu maoti o le tātou malo whamalo le lava pale malo le onsai malo whaftai. Whapea fōin mamadu le atunu o tātou mafuta le nei vaenga le aso whamalo whaftai lau tau tapua inga. Alo whangia le atua toenga o le nei aso ai maise o lo tau wafi fio atu. Ai tātou te lei tolopo te tau sangatu sui usfono mo ale patai tu pai lunga se e saunia si talo e whai wai le tātou fono. Lo mātou tamai o le langi. E paia lava lo suafa. Oe o lava le atua o le langi ma le lalo langi. Oe o le atua o ananafi. O le so mai nua. O mātou iai le nei whātau siusi unga o la mātou Fonotaga. Alau Palemene o le amatanga le nei aso. O mātou iai le si ui o le whamomoe o mātou tamā. Mātou te o atu i o luma se o mātou sula ina lo alofa mlo wanga le lei. Awa o mātou mori mawina lo alofa e le mawai lea i lau whanau. Le nei tū la lo mātou tamā. Mātou te whaafetaia lo wanga le lei. Mai lava i le tae ao se o mai le nei taimi. O lo whama malu pea o a awa lofa i lunga o lau Palemene o mātou tua. O mātou iai le whaatau siusiunga ma siunga le nei asu. I whi au mga luenga wa e tofi i mātou te ngā lue ai. Ta mā mātou te talo i lau o fio. E le ai ato atoa lau whanau. Whama ngalo ni o mātou se se. Whamangalo ni o mātou, a leu i o luma lo mātou o tua. A wāwa e si la fia lava i mātou o lo mātou tofi lava lea. A o mātou ta talo i la o fio whamole mole. Se ia e whamangalo i ate i mātou teito tasi. E ala lava i le toto o Jesu ke visu. Na mali o no i mātou le whanau anga sala. La mātou tu ua ma mātou ta ape ta mā. Anga le li la o fio. Whamanuia ia Samoa mai lava iona ta i se o oi na ia mātou whanau. Whamanuia le nei Palemene mai lava i le Palemia se o lava. Ia i mātou uma o i eile nei aso le tuolo mātou tamā. Mātou ta talo i lau a fio. Tai i atu lo mātou wola i le tai au mua. E nei a whapena ono mātou au lia. I lo alofa ma lo wanga le. O la mātou ta talo le le ie. Ala la watu ya Yesu ke viso lo mātou li ma lo mātou whaola. Amen. Amen. Maro whaftai lau fionga ni stālang lango. Ia tu sai fo le tau sanga o whai uinari tātou Fonotaga le nei aso. O te whasisi latu o tolo pōnei tau lo manga le fono au whai tula fono. Se iau lia le aso fono a tai au. I le i tula iwa tau disfulu i le tai au.